Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ningaka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke malam tu. Tu amat nyau malam tu. Peda kita kiba kanan ari sepiak aku udah nadai da peda chelum magang tai kin. Au nya reti iya hari tu amat udah nyau malam. Nyadi aku ka terus becherita ke kitai taja pan hari malam nguji ka nampung cherita Rimong ba tusun ke 40. Tusun ke 39 cherita tu leka ka aku naka Rimong baru udah baum enggau bala sida semenua sida dia ngemai nurun ngayau. Nadai entu lembau sida ke dia pama sebut betuai ke Rimong. Sema jaku empai nyebut Rimong pama iya utai ngayau ku tu udah angkat magang madah ke empu ka niri ke jari. Laban temu sida iya enti begulai enggau Rimong nadai utai enda alah. Tang kitai ka bejaga enggai nyadi ga siku aja orang ke kering tegal. Pia deh ko nya. Nyadi sida tu udah setuju. Nyadi Rimong bejaku enggau sida iya nyadi beketo keto unggal. Kita ga udah ka magang au bai aku mindah begiga ke utai ke patut dibai kitai anak lelaki kena niri negi ngambika kitai tu tampak rita jalai nama. Pemindah kitai tu beketo enda temu kini ke tunga laban kitai bela ngasai menua ke semak semak tu udah ditujah udah ditengah kitai magang. Da pelaba ka engka empai bisi lah luah iya. Iya ke agi mit suba engka empai neresak, empai galak. Nadai utai da kenyadi kitai dia. Ka penda kitai ngiga utai ke jauh. Enda temu semaya kitai datai laban endang sigi bekenya. Enti kitai nadai nasib, kitai tinggal ba menua orang. Tang enti kitai bisi nasib. Ulih kitai ngindik kaki kitai ngagai tanah rumah kitai kitu baru. Pia ku Rimong. Kati baka kita setuju udah ninga jaku aku tu? Pia deh ko Rimong nyadi kenu ko ja cherita. Sida ke bukai endang enda berubah. Sagi agi iya Rimong nyadi ketuai nyadi ke pengiring. Kami endang setuju. Ka masuk lubang tanah, ka masuk dalam ai bai deh rimong ngaum kami tu. Pia deh ko empa peneka dini nya ulih masuk dalam ai. Ukai tu bisi seput din neh. Tang laban kera ngering ke jaku setuju. Macam utai disebut. Kenu ko nyo nyadi amat ko rimong tu. Jauh menua ka tuju sida tu. Leka kitai dulu sida rimong tu ke. Nurun ngayau. Diatu kitai nyau ngenang Bugat iya ke belelang laban ke tusah ati bini iya ke udah mati. Nesal amat iya laban nya mati tinggal iya nadai dia. Enti iya bisi dia enda patut bini nya ulih bunuh orang. Nyadi jai amat nasib. Uhh tang taja baka nya. Orang ke munuh bini endang udah dipepat iya. Ukai nya aja, sida serumah bala sida punggu suba deh. Ambih nya, semua nadai digalau iya agi. Udah mepat orang nya, nya baru iya ninggalka menua nya. Nadai utai danti agi. Seduai nadai anak seduai ara deh. Nyadi anak ara tak rimung nya meh. Anak ara enggau Jap. Ukai anak iya enggau. Laki baru iya tu deh ukai anak enggau bugat. Ha nya kebuah iya tu tadi lalu majak ka ngayau. Pelaba aku kebuah seduai tu nadai anak laban bugat tu tena entu diau da rumah. Engka nya empai bulih enda taji rasuk iya nya. Nyau ga nurun ngayau. Nya kebuah nadai anak. Nya nama deh udah nya kenu ko cherita. Bugat tu tadi lalu belelang enda temu kini ke tunga. Jai kereja Bugat tu. Mangah deh. Nya meh orang ke tulung orang Panggau ke tu. Datai ba rumah munsuh. Bayak ke siku aja, bayak ke mayuh dekayau iya, depupuk iya. Ba langkau umai orang bekenya ga. Datai ba langkau umai siti, munsuh meh kira iya. Tak tunu iya. Enti orang bisi dia bunuh iya. Nya kereja Bugat tu. Kenu ko cherita. Nyau empa pemuas Bugat ke ngereja utai bekenya. Iya Bugat tu tadi enti nadai orang dia langkau umai sigi tunu iya. Enti tepeda ke rumah orang pandak ulih iya kediri aja tiki iya. Amat tanda enchauk ku orang laban iya. Laban iya tu endang sigi amat kering. Nyau ke puas puas iya ke ngereja utai bekenya. Kenu ko enda nemu sapa sapa nya laban iya ke endang bebitau sebelah kampung datai ba temu ke menua orang kereja ke iya bekenya belama. Nya nyau lama ke lama laban menua kitai tu bepusin nya. Ukai tak majak dek kin kumbai dek kin aja kumbai nadai dek nikal baru bisi ade dek majak pusin ku nya. Nyadi nyau tekena ke langkau umai bansa kitai Iban. Kenu ko cherita utai ke dek kereja ke Bugat tu tadi kepuas ke bebitau sebelah kampung kada ne ka gila Bugat tu. Tekena ke langkau umai. Kitai Iban tunu. Tang nasib maya nya kitai Iban nadai dia. Enda agi iya ngiga orang nya ke rumah kin tang iya sigi bitau-bitau sebelah kampung. Tang enti orang kediri sebelah kampung sigi udah laban iya. Nyadi nyau ke puas orang ke ngempu langkau umai tak sebana kenu ko. Nyadi tu iya datai ba menua Iban baru depusin ke iya. Tak sebana umai langkau umai ditunu. Nyadi depeda sida bekau kereja orang nya ukai utai ulih laban pelaba ke antu iya ke ngereja utai tu. Pia ku sida iya. Nya kebuah sida nadai berani ngipa utai dia. Kebuah sida ngumbai antu kayu ke semak langkau umai depeda bekau tajal iya ke mesai betih mesai pah kenu ko mesai pala. Tak tajal orang nya sekali-sekali aja deh bekau sesibang sekali pun aja. Nya orang nemu utai nya endang ukai orang sengapa ke ngereja utai baka nya. Enti kitai datai kia endang sigi mati dibunuh iya nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko nadai berani sida nya dia. Nyadi majak meh sida nya sebana kepuas iya ke sebana baka nya kenu ko nyu ngirunding ka pindah ngagai menua bukai sida tu enda ulih anu diau menua tu kelalu balat. Sema tu munsuh ukai utai laban meh tu. Pia deh ko sida nya tadi uhh nyadi nyu lama kelama kenu ko cherita nadai orang diau ba menua nya kengka kitai Iban dia nyau pindah ari menua nya tanda mukai mukai sida tu ke pindah tadi tak betemu enggau bala sida rimong da menua din. Madah ke menua sida enda ulih endur diau agi. Balat amat deh kachau munsuh. Ka ngelaban nya enda berani, ka ngipa nya laban meda bekau ke jamah iya nya. Pia deh ko sida iya nya. Nyadi sida iya ngumbai nya munsuh meh. Nyadi orang ke ba rumah din nerima sida diau dia dulu. Tang ka kami nerima kita berumah tauka begulai enggau kami ditu. Enggai nyadi kami mutus pia deka orang ke bisi tinggal di rumah laban tuai rumah kami nadai ditu. Bala kami ke bukai pan nadai nyau udah nurun ngayau magang. Nyadi kita ke ka diau ditu besandih ba kami ditu nadai penyalah nya. Meh udok manok tesat diberi makai anang ke kita tu tusah ditu meh. Pia deh ko bala orang ke tinggal di rumah tadi deh nerima orang ke kitai Iban ke dikereja ke Bugat nya. Bugat ke ngereja nya. Nyadi kenu ko cherita Bugat tu tadi laban ke nyu balat amat ulah iya ke nyu enda manah bemimpi iya. Apu Bugat. Pia deh ko orang ke betemu enggau iya dalam mimpi. Pama amat laban deh. Tak enda nitihka atur dipadah kami lebuh maya kami ke ngemai dek nemuai ngagai rumah suba. Enda manah pengawa baka nya bugat. Nya iya ke dikereja ke dek nya. Ukai munsuh. Enti munsuh gaga dek baka nya nadai kami ngachau enda kami Nganu dek. Tang dek diatu nyau sengapa aja utai ke dilaban dek. Bala diri empu dejamah dek, de bunuh dek. Nyadi langkau umai orang ditunu dek. Nya ukai munsuh dek nya bugat. Bala kitai ari sepiak nya magang. Tang dek udah kelalu balat. Nyadi pengering dek bugat ka dame kami pulai baru. Pia deh ko orang nya bejaku enggau Bugat tadi nya. Kenu ko cherita Bugat tu baka ke ka setengah gila iya ke ngereja utai nya laban iya ke balat tusah ati ke bini iya ara iya ke udah mati dibunuh Rudan suba. Nya ai pendiau ai baka nya. Tang iya salah endur bebalas nyau peneka iya. Kenu ko nyadi Bugat tu tadi tak dani ari nya. Iya bisi amat berasai berinsul berubah tulang iya. Nyau berasai enda tegal tulang iya. Kenu ku cherita, laban iya ke nyau enda tegal, iya lalu bemalam sebelah utai sebelah babah nya tergaga ke langkau dia. Tulang iya udah baka tulang mensia iya ke nadai ditulung orang Panggau diatu. Ulih ambi orang Panggau pulai baru. Pengering nya enti disalah guna peda kita pengering bugat tu utai tu nyadi kelia. Nyadi kenu ko cherita iya nyau nadai penegal agi tak tulang baka kitai mensia sengapa tu bisi pengering iya ke lebih ari kitai nya ke nyulut agi nya ke nadai dikembuan bugat tu diatu. Nyadi taja baka nya iya ngidup diri sebelah kampung asai tulang enda segama berubah. Enti iya mantap kayu suba ti ke mesai betih mesai pala mesai pah putus simbang diatu udah nadai agi pengeria nya. Tang taja pia iya enggai mindah ari menua nya laban menua nya nadai dipeda iya ga munsuh datai kiya agi. Nika deh kitai Iban ke ngembuan menua nya suba rari takut dikereja ke bugap nya. Nyadi leka kitai dulu sida. Iya ke ulah bugat tu ke diau ba kampung dia, diau ba kampung menua kitai Iban. Diatu kitai nyu ngenang sida rimung ke ngayau tadi. Kenu ko cherita bala sida rimung ke ngayau amat nyamai amat sida tu begulai enggau rimung. Tak nadai nyamai rumah orang laban sida nya. Nyadi kira chukup meh utai ke dibai endur sida iya kena ngintu rumah, kena niri negi ke diri nyadi raja berani, nyadi ke pengiring orang ba rumah nya udah bisi. Pia deh ko nyadi Rimong lalu mai sida pulai. Lama tu deh pengelama sida tu tadi pulai sida iya kenu ku cherita datai da rumah nya sida ke mayung ngempas ke rumah. Panyuang sida tadi orang da rumah sigi nemu ninga panyuang nya endang panyuang rimung. Nya meh sida ke datai ke meda pemayuh pala iya ke ulih sida rimung. Nyau enda lah kira nya. Kenu ko nyadi da perening sida ngagai orang ke rumah akang kenu ko baka nya ga perening ngagai rumah si Jack rumah Jang baka nya rumah Janggu baka nya bulih magang. Kengka bala sida ke enggau tadi. Haa nama deh gaga meh sida nyambut pala. Tang utai ke ngasuh Rimong tekenyit. Peda iya tak bisi orang bukai diau ba sida iya dia. Ba rumah sida iya. Sapa orang tu? Pia deh ku Rimong. Nadai kala meda orang tu suba. Pia ku runding Rimong nyadi udah terenah utai bukai udah utai nya diintu pala udah disambut nya baru orang nya becherita madah utai ke nyadi ba menua sida iya. Nama utai ke nyadi ba kita deh eii enda ulih endur diau agi menua kami. Pia deh ko sida nya bejaku enggau Rimong. Lapa nya deh enda ulih anu diau bala munsuh. Enda alah laban. Kebuah kami nemu enda alah laban meda bekau dikereja ke iya, bekau pantap iya. Pun kayu ke mesai betih, mesai pah, mesai pala tak sekali-sekali nyimang. Enda berani kami nyidi iya meda bekau nya. Nya sigi ukai utai patut delaban kami. Pia ku sida madah kerimung. Nyadi langkau umai ambih ditunu. Nadai berani siko. Ngiga iya nya. Nasib iya enda ke rumah. Tang dudi hari pegila lusa. Ka enda ke rumah. Iya udah nemu langkau umai kitai. Pia deko sida iya sigi datai ke rumah. Sigi mati magang kami. Enti bala munsuh nya datai ke rumah. Angka ukai siku dua. Pia deko sida iya. Ari nya kami nyu enda berani nguan rumah kami nya agi. Nyu ka mulai kediri. Ngagai menua ke patut endur kami belindung. Nyadi enti nitih ke utai ke tusi sida iya. Tu meh utai ke patut endur kami belindung kita ditu laban sida madah ketuai kayau raja berani ditu iya ke benama Rimong nya orang ke ulih ngetan nadai utai dikenangi enti bepantap enggau munsuh. Pia deh ko iya. Kati ku enda nemu orang ke nusi chemegi enda nusi chemegi. Enda nusi ku nya. Nyadi kenu ko cherita sida serumah ke bukai nya iya ke nusi iya kena enggau ngayau deh nusi Rimong nya ketegal kering. Aa nya berita nya ke ditemu sida iya. Dulu datai ba sida sebedau ri meda rimong. Nyo. Nyo nama deh meda baka nya kenu ko cherita. Au enti kita ka ditu ka begulai ngan kami nya meh. Sigi utai dipinta. Pia deka rimong ngambi kitai ke tegap agi nyamai ga kitai belindung ti sema bisi munsuh ka ngalah ke rumah kitai. Ti sida enda mayuh. Meda rumah kitai nyu panjai berunding dua tiga kali sida iya. Pia deka rimung jako enggau bala sida ke datai enta dek. Nyadi manah nya deh. Aa kita ga udah datai ditu. Panjai ga emperan tu deh. Agi tau endul kitai betampung ditu. Pia deka rimung. Nyadi kenu ko rimung enda nulak sida lalu bai rimung betampung enggau sida dia, begulai enggau sida dia. Nyadi sida iya kengka sida ke ba menua nya. Besaup kenu ko nulung sida nya ngentak nampung sida rimung dia. Nyu panjai rumah sida rimung. Nyadi nama data begulai enggau rimung sida maya bumai nya mai maya ngasu nya mai. Laban rimung tu endang amat kering. Nyadi sida tu bisi ngembuan pemedih ati ngagai orang ke udah ngereja kelangkau umai sida suba. Pia deh kenu ko. Tu laban ke udah begulai enggau raja berani. Bisi tu debai kitai bebalas nikal ngagai menua lama kitai kin suba. Pia ku bala sida tu. Kenu ko cherita nyadi sida iya lalu baum amat ngemai nikal ngagai menua lama sida kin ngayau kin. Tentu munsuh nya agi ka ngundang menua nya kia. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko sida tu rimung enda sigi baka nya meh ti dibai orang enda nemu mantul. Nyadi orang bukai dia pan baka nya meh udah sida nya ke nambah enggau sida rimung nya panjai rumah rimung sida iya lalu baum ngayau ngagai menua iya ke balat ne deka kachau munsuh munyi ko sida nya. Tak bejalai meh sida yakin. Enda jauh nya ke bendar iya. Tang enda nemu sida tu suba sebedau tu enda betemu sida tu. Nya nyadi enda nemu ku bekeni ku enti te pajak ku kulu sungai deh tak niki bukit nurun bukit baka nya betemu enggau tu. Reti menua tu bepusin nya tadi. Tang sida tu suba nadai betemu sebedau tu. Udah tu ke nyadi nya baru sida betemu. Kenu ko cherita sida iya baum nurun chukup ba timpuh sida bela nurun magang-magang. Nyadi empa pengelama sida iya ke udah bejalai dia meh orang nya tadi lalu madah tu rumah kami ke tinggal kami suba. Pia deh ko sida nya tadi kenu ko cherita. Nyadi kenu ko orang nya tadi tuai rumah jingan sida nya. Nyadi tuai rumah jingan lalu bejako enggau Rimong. Au. Tu rumah kami ke suba. Peda kita. Sayau meh tu lemau meninggal ke tu. Tang kati ku enggau kami nyu enda berani diau ba menua tu laban balat ne langkau umai tak tunu orang tak dikereja ke orang ba menua kami tu. Nyadi enti dek bejalai ke umai ti sigi sigi betemu enggau nya sigi dibunuh iya. Nyadi nyamai agi tak ngerari kediri ari menua tu. Tu semadi bisi dek dekarap ke kami kebuah ke berani ngiga tu kitu. Angka munsuh nya agi bisi napat ke menua tu. Awak ke besatup ngundi jera iya. Pia deh ko sida tu tadi kenu ko cherita bejaku enggau rimuk. Au, amat munyi ku kita nya. Enda aku bangat nangi ke iya deh, anti iya bangat ngenyai nya. Nyu ngereja ke utai kita ditu. Nya sigi patut dibunuh pama iya ngereja ke bala kitai. Pia deh ku Rimong. Nyadi nadai nadai tau digalau. Anti digalau kitai dudi hari pekira lusa iya endang sigi agi ka ngereja ke. Bansa kitai munsuh anang ngalau-ngalau iya pia ku Rimong nya meh ka ku kami deh laban kami enda berani ngelaban iya pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita sida iya diau bemalam ba rumah nya, rumah nya nasib nadai tunu agi bisi tang utai udah repa enda nemu ku pema balut rambu akal semua meh utai dia. Baka ke enda tau enda diau tang maya ke dikupas sida iya ulih ke ngenduh. Nganti ke hari siti endur bejalai baru laban keran ka ngiga angka munsuh nya agi bisi ngundang utai kiya ba menua nya. Pia deka sida tu tadi nya. Nyadi nama deh sida bemalam iya mari siti sida iya lalu ngemai rimung nya bejalai baru. Nyadi bejalai sida iya hari nya enda entu bangat jauh dia meh sida iya kenu ko tepeda ke. Tepansa ke langkau umai sida ke tunu orang nya suba. Nyadi te peda orang nya madah ngagai Rimong, ah tu langkau umai kami suba. Iya ke ditunu munsuh nya. Langkai iya pedih ati enda tulih kami ditu nyau nunu langkau umai kini. Pia deh ko tang nasib enda datai ke rumah. Peda deh tu ukai te kayu sengapa tu kayu kering. Nya agi bisi. Tunggul iya teresak nya meda ne pemesai batang nya. Tak sekali iya nyimang nya. Pia deh ko enti iya kayu baka tebelian da simbang nadai repuk nya. Tang enti kayu ngapa ke da simbang tadi repuk meh enda meh temu ke sekali enggau dua nyimbang tang iya tebelian temu laban tebelian enda repuk. Nya. Nyo nama deh. Meda baka nya amat tegal meh orang tu. Pia deh ko Rimong sapa enda musuh tu. Tang iya ke udah munsuh enti iya besatup enggau aku. Tak enda kala nyamai pia deh ko Rimong. Nyadi tu empai temu meh enti nitih ke bekau tu. Orang tu tegal tang laban ke empai bepeda enggau iya. Empai betemu iya. Pia deh ko Rimong. Ila meh. Bisi maya iya ka datai kitu baru deh. Enda iya jera deh napat ke menua kitu. Pia deh ko Rimong. Nyadi sida nya tadi kenu ko majak ke bejalai, majak mega berandau sida iya laban Rimong nya udah meda bekau pantap orang nya amat tegal orang nya dipeda enti nitih ke bekau nya. Nyadi tap pajak sida bejalai. Sehari hari. Kenu ko cherita. Nyadi nyu pajak sida iya hari siti mega bekenya sida bejalai. Nyau ke puas puas sida ke bejalai. Dia sida iya lalu amat bisi tepeda ke bekau pantap orang ke bekenya baru. No. Nyadi bekau pantap nya kenu ko tak baka ke peda sida tusi ba pun tadi tak. Desimbang-simbang. Kenu ko cherita nya, tak disimbang-simbang orang dia. Bekau pantap orang nya tadi. Hah, bisi baru tu. Pia deh ko sida iya. Kumbai sida iya munsuh nya tadi meh nya. Iya ke nyimbang-nyimbang utai dia. Nya, kumbai sida iya munsuh nyin tadi. Tang sida enda nemu nama utai ke nyadi. Enti sida nemu enda sida ngumbai ngumbai nya munsuh nya tadi laban munsuh nya tadi udah nadai tegal agi. Tang diatu sida iya bisi tepeda ke bekau simbang nya. Nyadi sida iya nyangka nya endang sigi munsuh ke suba. Pia deh ko nya. Nyadi sida iya lalu mupuk belubah laban bekau simbang nya baru. Enti bekau simbang nya lama enda sida ngumbai iya semak nya laban nya baru nyadi kira sida iya enda jauh ari tu bisi munsuh tu. Pia ko nyadi kitai enda tau enda bejimat. Pia deh ko Rimong bejaku enggau sida iya nya. Rimong tu kenu ko cherita tak belubah bejalai kering Rimong tu tang udah meda bekau simbang nya nemu orang nya kering iya pen nyau berubah bejalai enggai ke tumbuh tak detajal orang nyin ga. Pama orang baka nya ni nemu sebelah puchuk kayu kini iya orang kering tu nyamai iya orang tegal tu. Tang utai nya. Empai ditemu sida iya sapa orang nya. Nyadi peninga au cherita tu ditinggalka aku ditu mekang amat ka ngalih ke sepiak deh awak ke ditu dulu. Nyadi kitai bela nyangka nyangka sapa orang nya. Au bisi kita ngumbai nya Bugat. Ingat kita Bugat udah enda kering agi tang ba tampung ke ka datai baru kitai nemu sapa orang nya ke nyimbang utai nyau baka simbang Bugat ke agi kering suba. Ah udah tu ba tusun ke baru kitai nemu. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.